Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ üçi, cuma künü. Keçenlerde aqşam Pavlo Şeremetniñ öldürüvi davası mevzusında taqiqiy eksperiment yapıldı. Eksperiment, jurnalistniñ öldürüvinen qabaatlanılğan Yuliya Kuzmenkonıñ ve taqiqatçılarnıñ video malümatındaki qadınnıñ yürüşi aynımı-yoqmı teşkermek içün ötkerildi. Yuliyanı Şeremet avtomobili patlavınıñ olması mümkün teşkilcileri keçken yol boyunca keçirdiler. Yuliya Kuzmenkonıñ advokatı eksperimentni tekrarlamağa rica etecek, çünki oña bunıñ aqqında başlamazdan tek bir saat evel bildirgenler. Daa bir şübeli Andrey Antonenko eksperimentte iştirak etmekten red etti. Jurnalist Pavel Şeremet 2016 senesi iyülniñ yigirmisinde saba Kıyivniñ merkezinde Boğdan Hmelnitskiy ve İvan Franko soqaqlarını çatışmasında maşna patlavı neticesinde elâk oldı. 2019 senesi dekabrniñ on ekisinde aqşam polis Pavlo Şeremet öldürüvinen beş şübeliniñ adını bildirdi. Taqiqat çalğıcı ve asker Andrey Antonenko ve göñülli Yuliya Kuzmenkonı icracı dep saya. Daa bir iştirakçi, arbiy hadim Yana Dugar. Doquz arbiy gemi ve yedi kater tamir etilgen soñ Ukraina deñiz yalılarını qorup başladı. İzmail, Mıkolayiv, Odessa ve Mariupol işhanelerinde kögeteler, köçüriciler, tehnikiy levazimatlar ve teminler yañartıldı. Ukraina deñiz qoruvı flagmanı Grigoriy Kuropâtnikov ve daa üç gemi beraberlikte manevrlar ve atış talimi yaptı. Donbassta Popasnaya rayonınıñ cebe yanındaki hastahanesine 190 biñ grivnalıq gumanitar yardım ketirildi. Şarq yardım leyhası çerçivesinde eñ kerekli şeyler ketirildi, operatsiya ve yanıq tedaviylevi içün taqımlar. Bu teşebbüsniñ maqsadı, arbiy areketler rayonındaki ealige türlü yardım kösterilüvi. Це дуже корисні речі. Речі, які Bu em ekimler, em hastalarğa yardım etecek pek faydalı şeyler. Operatsiya ve yanıq tedaviylevi içün taqımlar, biz arbiyler ne kerek ve bunı nasıl yapmaq kerek olğanını bilemiz. Bizim leyhamız memuriyetleriniñ, akimiyet organlarınıñ işini yapmay, amma biz meselelerni tez ve semereli çezmege yardım etemiz. Türkiye parlamenti Libiyağa ordu yiberilmesi içün qol tuttı. Mebuslar Birleşken Milletler Teşkilâtı tarafından tanılğan Milliy ittifaqlıq ükümetine arbiy yardımını maqul kördi. Amma Washington bu qararnı tenqit etti. Trump qayd etti, çetelden kirişüv memleketteki vaziyetni tek müşkülleştirecek. Libiyada Muammar Kaddafiniñ devrilüvi ve öldürilüvinden çoq içki cenk devam etmekte. Memlekette eki cenkleşken taraf memleketniñ ğarbında, paytahtta Birleşken Milletler Teşkilâtı tarafından tanılğan ükümet idare ete, şarqiy taraf ise marşal Halifa Haftar komandanlığı aynısında silâlı müfrezeler. Erdoğannıñ bildirgenine köre, Libiyanıñ şarqında Rusiyeniñ ücretli askerleri bar. El-Kudus İslâm inqilâbı bekçiler korpusı mahsus bölüginiñ başı İran generalı Kasem Suleyman Amerika prezidenti Donald Trumpnıñ emrinen öldürildi. Bu aqta yanvarniñ üçüne keçer gecesi Bagdadta halqara ava limanı bombalavında bir qaç saat soñra Pentagonda bildirdiler. Haber vastaları bildirgenine köre, üç raketa darbesi oldı, neticede eñ azından sekiz kişi elâk oldı. General Kasem Suleymani Iraqqa şiiy areketiniñ temsilcilerinen körüşmek içün keldi. Ava darbesi uçaqtan çıqqanınen oldı, Pentagonda bildirdiler. Suleymani Bagdadta Amerika elçiliginde ücüm planını azırlay edi. Maydan davaları taqiqnıñ reberi Aleksandr Burâk olacaq, bundan evel o Taqiqler devlet bürosı müdiriniñ muavini edi. Büronıñ matbuat hızmeti haber etkenine köre, o yarışta ğalebe qazandı, öz vaqtında Avropa insan aqları mahkemesiniñ bölüklerinde oqudı. Şimdi Taqiqler devlet bürosında Baş prokuraturadan evel Menlik inqilâbı vaqtında yapılğan cinayetlerni taqiq etken taqiqatçılar ve prokurorlarnı avuştıra. Oleh Prihodkoğa papaznen körüşmege kene izin berilmedi. Bu aqta Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova haber etti. Onıñ aytqanına köre, bu mabüsniñ er angi konfessiyanıñ ihtisaslı vekillerinen körüşmege aqqınıñ açıq bozuvıdır. Lüdmila Denisova Rusiye ombudsmeni Tatyana Moskalkovanı Oleg Prihodkonıñ aqlarını ğayrıdan tiklemek içün çareler körmege davet etti. İşğalciler Oleg Prihodkonı keçken sene oktâbr ayında tevqif etti. O, terror eylemine azırlıq kördi dep esassız qabaatlanıldı ve fevralniñ onunace apiske alındı. Yanvarniñ birinde dünyada aman-aman 400 biñ bala doğdı. Eñ çoq Asiya memleketlerinde, liderler sırasında İndistanda, anda 67 biñ bala doğdı, soñra Çin, Nigeriya, Pakistan, İndoneziya, Amerika, Kongo Demokratik Cumhuriyeti ve Abeşistan. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz, daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.